ar bustich wedi i cenhedlu gan darw glas Prydeinig sydd o'n blaen ni nesaf. A mae'n bleser gen i wedi mod i'n cael cwmni dau wyneb newydd, ffres i'r pwynt sylwebu. Siwr i'ch eich dau Elliw, Robert a Daniel Hughes, chi'n iawn? Ac i chi nabod eich gilydd y ddau iawn wedi all Elliw? Yndan. Yn gymdogion? Yndan. Agos iawn yn gilydd. Rhi agos, Daniel? Rhi agos, ond y ddau ohonoch chi wedi bod yn cystadlu bod yma. Siarad fi tîm bersonol, Daniel? Ddau iawn, do. Mae'n sioi werthau garithrol am. Mae'n blesar bod yn y cartiau, dwi'n gwir. Ond wedi cael blwyddyn dda, wedi cael llwyddiad do, yn Ffair Ea Môn yn ddiweddar? Ffair Ea Môn, do. Supreme Champion yma, no. A reserve efo baby, efo llobach baby, do. A mwy o gystadlu ddod y fory hefyd? Oes, mae'r llobach yn allan mor un di. Claws cyntaf yn y bora fory. Ond o ran y safon sydd yma, hon yw'r ffair mwyaf cystadleuol yn y wlad, ynddy fe? Ie, hon di'r un sy'n mae pob eisiau ennill, a mae'n anodd iawn ennill, mae pob yn dod o draws y wlad i ddod yma. A mae'r safon yn mynd yn uwch bob blwyddyn, so mae'n angen safon y stoc mynd yn uwch hefyd, so mae'n job ennill. A dy fus hefyd, wyt ti wedi cael dolir ar dy law i'n deall? Do, ond dwi dal yma. Ie, byddai gwyddoedd allw ac neithiwr efe yn paratoi? Stori ar byn rhyw bryd arall. Dangos ei bawb adre nhw gael gweld nawr y gwaith caled. Nid yn unig chwys, ond gwad hefyd wedi mynd iawn iddi. Ond o'n i gweld ti fyna yn osbarthiadau'r heffrod bore yma. Wyt ti'n cadw trefn da ar yr heffrod mawr trwm na? Yndw, oedd hynna, dwi'n meddwl hwnna oedd un o'r dosbarthiadau cleta y bora, ond oedd safon yn ychel iawn, gwartheg da iawn a hapus efo be geisi. Ac wyt ti'n mynd mlaen i gystadlu wy'n deall nawr dros Bryden efe yn rhan y trinwyr ifanc? Yndw, so dwi'n mynd lawr y dydd iau i Peterborough i gystadlu ar disadwn, so ddim stop i fi. Pob lwc i ti gyda'r gwaith yna. Fel wedes i, mae'n hyfryd cael cwmni'r ddau ohonoch chi, Dafi, yn y pwynt sylwebu fel petai. Mae'n awledd o'n blaenau ni, yndoes. Fel wedes i, y glas Prydeinig sydd yma ar hyn o bryd, bustach wedi i cenhedlu gan darw glas. Mae yna wartheg daf nadw fy hyn, ac wy'n deall bod chi'ch dau yn nabod bob un ohonyn nhw, Daniel? Ynddo, ynddan, da ni'n nabod nhw gyd. Mae nhw gyd yn profiadol iawn yn y job, lly. Pwy sy'n dan i fy hyn nawr o flaen y beirniad? Sarah Linton, di hon. Gwartheg da iawn, gwneud bob tro dwys. Digon o gwartheg safon da. Ac swn i feddwl wneud y bustach yma'n dda. Mae'n siarp da, hyd a lled. So gobeithio geitho ticad. Mae e'n symud ymlaen nawr i'r bustach nesaf. Pwy sy'n dan i fy hyn te? Wayne Williams, Penryn di hwn. Efo Ieran Evans yn dangos y bustach ar ran Wyn. Mae yna gryw mawr o'n ochi lawr o'n ismôn. Yndoes yn cefnogi war y tig. Be sy'n mor arbennig am y ffair yma te? Pam bod gymaint yn teithio mor bell i gystadlu? Fel satisfied yn dweud, this is the show. Y dosbarth cyntaf yw fustach wedi cenhedlu gan darw glas Prydeinig sydd ymlaen yma o hyd y dosbarth ysgafna o ddau a dwi'n cael cwmni Daniel Hughes a Elliw Roberts o Sir Fôn unwaith yn rhagor. Diolch am aros Dafi'r ddau ohonoch chi. I ni wedi bod yn cael trafodaeth ddifur iawn fyna yn dod am yr hyn sydd o'n blaenau ni ac mae rhai camol y ffordd maen nhw wedi troi'r gwartheg mallan, Elliw. Mae lot o waith paratoi yn does wedi mynd iawn iddi. Lot o waith. Maen nhw gyd yn edrych yn dda iawn hefyd. Maen nhw gyd yn werth chwil. O pwy sydd wedi mynd â hi? Lynn. Mae Lynn wedi dod lawr o Devon a mae hi wedi gwneud yn dda. Mae wedi cael hefo'r heffa'r gynnau yma rwan. Mae wedi gwneud efo'r bustach, so mae wedi cael sioe dda iawn, dwi'n meddwl. Wel, sioe a ffair yw chofio i hi, Daniel. Ia, mae'n ddynas mor profiadol yn y job, oedd hi'n reserve limousine bred heddiw yn yr effod, a ddim da gyntaf o'n wedyn. O, mae'n gwneud job ar ythrol yn ymwneud teg. A hefyd, y ffordd mae'n, wyt ti'n gwybod am hyn, Elliw, yn dangos ar y nifel? Yndi. Mae'n grefft yn dweud? Yndi, mae'n dangos y gwartheg i gyd i'w gorau, a mae'n gwneud nhw gyd edrych yn dda. A mae'n, os oes unrhyw wendid, mae'n cuddio'r gwendid ac yn dangos yr darnau gorau ohonyn nhw a fel a sydd ydych chi'n ennill. Pa mor bwysig yw'r berthynas yna rhwng y person sy'n dangos yr anifail a'r anifail ei hunan? Mae yna elfen o ymddiried rhwng y ddau ddwch chi, dwi'n siŵr mae'r trust yna'n bwysig. Yndi, mae'n bwysig iawn, am bod mae gynnu fi heffar a dim ond yn gadael fi fynd ati, so mae'n bwysig iawn i'r perchennog a'r anifail bod yn agos ac hefo yr ymddiriad yn ei gilydd iddyn nhw byhafio a gydangos i hunan i'r potensiol gorau. Maen nhw'n dod i nabod lleisiau, maen nhw'n teimlo'r tensiwn dwi'n siŵr hefyd trwy'r penwisg. Yndyn. Maen nhw'n gwybod pa maen nhw'n di wneud yn dda a maen nhw'n gwybod pa maen nhw'n di wneud rhywbeth yn wrong.
a dycha hi'n wein o glist i glist. Ac wedi cael ffair uwch o fio llong, ddrychiadau mowr iawn i Lynn Calcraft o ddyfnaint yn hawrio'r Garden Goch unwaith eto yma ar ddiwrnod cynta'r ffairia. Aroswch da fi os newch chi, y ddau ohonoch chi, mae'n ddosbarth arall i ddod ac wrth gwrs mi fydd y dosbarthiadau i fusdach wedi i cynhedlu gan Darw Limousin. Mae yna dri dosbarth yn fyny dal i ddod, felly rhywbeth i bawb yma ynghylch y gwartheg.